Tugot, ti napalabas. Tinapalabas. Agturong kuman ni Diana iti basement ti mansyon. Ngem kelat a pinukkawan ti inana. Nagdamag da ito'y no sa dino ti papanan na. Ngem insungbat ti balasang agpagnapag na lang iti aglawlaw ti mansyon. Iti daytamot lagun daway, naginom dalindon kan Brando. Gapot a maragsakan ti imununa. Tao madanin ti pannakatariman ti laboratorio ti Cebu. Iti sabali a bangir, nakuna nila kay Ignas asaan unay a panunutin ni Celia, dagiti amo na. Tadumteng to ti panawen, ama urnos ti amin, ket agkikita danto. Madandanagan mat ni Alona, nga mga no dumteng to ti aldaw nga agsisina da. Inlawlawag ni Gardo, asaan to apulos, ama pasamak ti pampanunutin ti balasang. Nagkarimanan da ito'y, adi na pampanawan ni Alona. Kabayatan na, agsarsarita da Diana ken Lindon. Itagagayem, denggan nyo tituloy, tinubela tayo anapolwan. Tugot, ti napalabas! Agayan ayatan, saan ka di? Isu nga agtalag ka kumakanyag. Itad mo ti cellphone ko. Okay. Isublik matlakan ka ti cellphone mo. Pasensya ka, no inalak idi. Maawatan ka, Lindon. Awanan ti parikot ka data. Gapot ta kaayan-ayat na kun. Sikan ti lalaki iti biyag ko. Awanan ti sabalipay. Ha? Pudno ka di dagiti nangag ko, Diana? Pudno, Lindon. Lipata kun ti maipapan kada kami kan ni Ruben. Oh, Jack may ladawan ti ragsak ko. Gapo iti detangin bagam, Diana. Lipata mo day dya, Ruben. Gapo ta saan ang napudnukan ka. Inamiris ko amin nga imbagbagam. Kat, husto ka. No talaga nga ay ayatanak ni Ruben. Idi pa'y la kumaanag parang. Kan nagkid daw iti pamakawan kanyak. Agyamanak. Insublimot laang ni Lindon ti cellphone ko. Nalobat pa yan. Gaputa na bayag nga indulin na. Masapul nga agulbudak. Tapno patyanak. Sana pud no atyakon ay ayatan ni Ruben. Isupay lati ay ayatak aging gaita. Kalpasan na ma-charge ko ti cellphone. Ada kontak ka tao. Jack mo't mabalin nga awagan ni Manang Celia. Gaputawan mo't ti cellphone na. Umasidagmanan kanyak ni Lindon. Ituloy ko ti agpamarangkan kwa na. Akampay idi. Ison ti ay ayatak. Awanan ka itibay, Tonya Dolores. Inarob-ob mo mutin tinagninang arak. Kasla ka may ibusan. Amamat a paborito imported nga arak. Iso nga ino baka amin nga da dito'y lamisanta. Huston, agsublita na dyan man siya. Maibos ti kwartakin ka. Nagrawit kamot iti arak. Jakmay, kaya tiyog sublay dyan mansyon, Brando. Agtaray talagan. At dayta ka man eh. Dayta man ti bagam kanyak. Saan ang mabalin dayta apang panunutan? Kaputawan mo't relasyon ta. O di, isublita tinapalapas. Mapanta iti adayo lugar. Dito iyawan ti baka mabuka data. Bayan ka. Jak kayat, Doña Dolores. Agraraman ka talaga. Di kan pagan ano. Apay nga ita kayo lang nga sumangpet, Brando. Pasensyakan, boss. Naginom kami laki ni Doña Dolores iti may sabar. Kat,
Nakontak mo ka din dagiti ka kung sabos tayo jay pagbaludan. Kasapula kung ti adu a tao. Nalpasen, boss. Urayek langin no kaano aglibas dagiti balod ako mapeng kada tayo. Nasayat nga rin no kasta. Ado atat tao ti kasapulan tayo. Apaman amang rugin ti operasyon ti illegal a droga. Di kagdanag, boss. Iti kabitan na panawan. Adum ti maala tayo at tao. Siguradom lang, Brando. Diyak kaya tinagina da trabaho. Magagara na kon amang operate iti illegal a droga dito'y a probinsya. Awanan di rumba nga pagdanagam, Lindon. Planchadon ti amin. Mabalin mon arugyan ti operasyon ti illegal a drugs a negosyo. Agyaman ak no kasta ninong. Ato iti kwarta. Apay na ito a kwarta. Bonus, ninong. Kukuha mon dayta, gapo iti parang tultulong mo kanyat. Saan ngagbaligi ti planok, no awan ka? Dakalagatad ba ito, Lindon? Dakdakkel to pa iti maalayo kanyak nga aumento. Nang runa no agbaligi aminen nga operasyon. Di kagdanag. 100% ti ipay ko a suportakan ka. Agyaman akmanen, ninong. Awan, ti rumba nga pagyamanam. Sigudan nga raramidak da ito ti pamilya yo. Ti lang rumba nga ramidan tayo. Ti panaganad. Gapo, tadalimad a kabusor. Sana bali, ninong. Nakaalerto amin dagiti taok no may papan iti dayta banag. Rumbeng lang. Siputan da amin a bakrang. Tamang ano kelat adumdang ti kabusor. Gardo, madlaw analiday ka. Apay ka di. Pampanunutak lang ti mapaspasamak manang selya. Lumabalin. Diyak kaya tagilimad ka ni Alona. Gardo, Ay taklaw na ni Alona. Agam, no apay mariribo ka nak. Kasla damang laplapad iti parukong ko. Nga ibubus ko amin na pamatagkukan ko na. anya, Amo manang selya. Tunggal ibalikas ko ngay ayatag ni Alona. Agtibayo ti barukong ko. Gardo, amirisam anaimbag ti mapaspasamak ken ka ita. Amangan no adda na unag arason, no apay amarikrik nam ita dayta. Datdatlag ni ayat. Uray anya pay ti mapaspasamak. Nakalipat ka man wano saan. Babaan ti pudpud no nga ayat. Agumok tulat ta iti kaunggam. Naunag ti kaya't asawan nagiti balikas mo manang selya. Amok nga ininutan nga agsubli ti lagip mo, Gardo. Sigurado ang malagip munton ti amin. Kaya't kung agsublin ti lagip ko. Diyak kaya't ngagnanayon latan ang naipupukak itipad na kalipat. Gardo, Asino ka talaga? Apay akastoy ti mapaspasamak itibiyag ko. Dayta kadimanan ladawan ni Ruben tikit kita Diana. Aging gakadita, namnamaumpay lati panagsublina. Mama, Agluluwa ka, Diana. pasensya kan, Mama. Ngam talaga atyak malipatan ni Ruben. Isopay laang tilinaon ti pusok. Diana, Uray kagurad akon. Gapo itinalabas apan ang lagip ko kankwana. Ngam talaga atyak maliklikan na panunutan. nga oray pinasakitan na ka ni Ruben. Sana na nagparparang paikan ka. Sana basta maaramid kanyak dayta ni Ruben. Amok nga adda na unag arason.
No apay a pinanawan nak. Anya, Sa dinuman ti ayan na ita. Sapay la ko mata malaglagip nakmat. Pagkalmaam la ang tirik ng gardo. Patsyak nga agsublinto matla ang tilagip mo. Sabay lang ka ma, Manang Celia. Daytoy ti kanayon mo at tandaanan. Aganad ka iti panagipalas mo. Tapno makitam tupay ti sungbat dagiti parpar matam. Gapo iti daytoy nga aramidam ita. Makitam ton ti pudno aragsak mo. Di ka mawatan, Manang Celia. Anya ti kat asawan na kitang ibagbagam. Maamam to ti sungbat amin dagiti ibagbagakan ka, Gardo. Ngam, Ngem anya. no dumteng tuman day tagundaway. Nasken nga isaganam ti pusom a masaktan. Ha? Awan ti agayat asaan a masakitan, Gardo. Nupod no ti panagayat mo iti maysa a babae. Ti pusom ti mangedeng, no asino ti ayatan na. Manang Celia? Diyak mo't la mailawlawag kan ka ti amin. Kan saan asyak ti makaitad iti solusyon, iti agdama mapaspasamak kan ka ita. No di kat sika a mismo ti makasapol, iti napintas a solusyon, iti parikot mo. Uray kayat ko alipatan ni Ruben. Diyak maaramid. Isulat ta tilinaon ti puso, mama. maagkatayan. Nabayagan asaan na nagparangkan ka ni Ruben. Sa anak amaag, mama. Di mo la maawatan ti marikriknak. Gaputa di mo napadasan tinagayat itinapudno. Anya, ulit man ti imbagam, Diana. Pakawanan nak, mama. Ngamday tatipudno. Binaybay am idin ni papa. Gaputa impangpangronam ti panagsugal mo. Tinumpanak, mama. Awan ti karbangam ngagsaw iti kasta kanyak. Di mo amo ti sasawam. Day tamat ti among aramidan kanyak, mama. Kabilan nak, no adda di mo magustuhan nga ibaga. Gapot ang maag ka, Diana. No ayat ti agari iti barukong mo. Awan tinasayat ang mapasamak iti biyag mo. Makitam, mama. Iti tinor ti panagsaritam. Pulos nga awan ayat di tabarukong mo. Sumardang kan! Magasangan ka. Gaputa day tati Sumardang kan kunang! Doña Dolores! Diana! Anya ti mapaspasamak dito eh? Diana! Di ka pumanaw! Diana! Demon ayaban ti awanan bain a babae. Anya ti kayat asawan da ito eh? Apay nga apa kayo nga agina? Wah, at dalasaan mi ang nagkinaawatan, Lindon. Lipatamon tinakitam kada kami, nga gina. Tatang, anya ti mapaspasamak ka ni Gardo. Itay pa'y ang nakakita iti adayo. Kan madlaw anaunag ti pampanunutan na. Alaw na. Di mo pa'y laas asit gan akasarita. Apay, tatang. Bayan pa lang agmay-maysa. Bareng makatulong day tang aramiden na, iti panagsublin ti lagip na. Itay pa'y analiday ni Gardo. Isu ajak mo't ten inas asit gan. Inikak iti wayana nga agpanunot. Masyanak matankan ko na, tatang. Kanayon ang naunag ti pampanunutan na. No daduma, di nakpayin masungbatan ang nasayaat. Apay dagito'y nga arak, Lindon. Kayat ko nga ginumtay ti arak, Doña Dolores. Anya, Di mo kayat?
Saan ka dia paborito nga inuman ti imported nga arak? Wah, Linton. Di na kita nakasta. Ala, rugyan tan ti aginom. Diyak kayat ti uminom ita iti arak. Anya? Di nakpagkatawaan. Naasam ka nga ginom iti arak. Saan ka di? Mabut-butang Linton. Amamukan. Amang ano kabilan nakkalpasan ang mapainom nak iti arak. Apay kumamabutang ka kanya. Awan ti mading aramidak kan ka. Aramidam amin akayat mo kanyak. Basta di nakkabilan. Anya? Aramidak amin akayat ko ken ka kunam? Nagpuskul matan ti panagrupropam tamay bagampay kanyak dayta. Nawaya ka mga ramid iti kayat mo kanyak. Basta di nakkabilan. Nagrugit ti panunot mo abakbakatan. Ti kunam ka di kat tutupan ka? Jak tupay aramidan dayta kini Diana. Si kantukit di. Delikado. Madlaw ang makapongpongtot ni Boss Lindon ang makisarsarita ka ni Doña Dolores. Iti ka nito nga agkamali iti sungbat. Kabilin lakit din ni Boss. At dalakit di saan anasayat ngay naramid ni Doña Dolores. Isu ang makapongpongtot ni Boss Lindon. Paliiwag na niya ti pagbanagan ti saritanda. Anya pa'y later aramidam. Karga amunday tabasom iti arak. Diyak kayat. Ang mga nadalaok na asabidong ti arak. Awan, apay kumaasabidungan ka, ha? Saan akaskan ka atray doon, Doña Dolores? Okay, awan ti maramidak, no di mo kayat ti uminom iti arak. Apay ngayong kasamti paltog mo, Lindon. Agnganga ka, Doña Dolores. Anya taramidam kanyak. Agnganga ka Ay, kunaka. diyak kayat. Mga nupaltugam tingiwat ko. Diyak pa'y kayat timatay. Agnganga ka kunak. Saan? Di mo ipaturong kanyak ti paltog mo. Agnganga ka nga rudan. Uwan, Lindon. Kasta. Agtungpal kamot lagayam. Ita, ibukbuk ko ti arak di tangiwat mo. Dahita ti may parbangkan ka. Jak kayat ti mabainan. Isu akas tuy ti aramidag kan ka. Kumusta ti riknang, Doña Dolores? Mayat ka di taglamas iti arak? Dahito iti tandaan naman. Jak kayat abugbog kawam ni Diana nga anak mo. Tamasaksak kita anak. Demonyo ka talaga. Dakis ka tao. Saan ka di ngagpadata, demonyo? Kaya rigan na nga insaldamon ti biyag mo kini Satanas. Saan ka di ka ba alam ti pumatay iti tao? Nagsingsing patakon, Lindon. Nagbabawya kun daytang aramid. Aya? Nagsingsingpat kan? Kaslasahan na ka mamati. Sumardeng ka, Lindon. Di na kun parigatan. Ammum ka di? Nuapay ngar aramidak itaken ka ti kastoy? Ammok ti burik mo. Nabayagan ngagam amuta. Amangan no plan-plan wamet
apatayen ti mismo nga anak mo. Anya ti kayat asawan, tinaibaga ni Lindon kini Doña Dolores. Gagayem, di uliwayan na denggen, di tuloy, tinubela tayo anapaulwan. Tugot, di napalabas. Nobela ni Sagani Yalong Bulyeser, ken itimo direksyon, Virgie Paclay. Musika, ken computer recording technician, Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo, TMPBC, Drama Production Center, iti DZWT 540. Ken daytoy ng estasyon. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.